بسم الله الرحمن الرحيم. Бу гьадислер бек арив маънасы бар гьадислер. 371, 372-нчи гьадис. Биринчи гьадис: Ибн Масъуд радияллагьу ангьу къал: جاء رجل, бир гиши гелди, إلى رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва салламгъа, فقال, айтды: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم؟ Шу бизге айтагъан зат йимик, биз саялы сорагъанда йимик бу гиши. Гёремисен? Нечик, не айтасан деген. Бир адам бир къавумну сюе, тек олар булан ёлукъмады дей. Гьали биз нечикбиз? Пайхаммарны гёрмедик, асгьабаланы гёрмедик, табиинлени гёрмедик. Тек сюйсенг, فقال, айтды Расулуллагь, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам: المرء مع من أحب. Гьар адам оьзю кимни сюйсе, шону булан болар деп айтды. متفق عليه. Ай, дюньяда жыйылмаса да, дюньяда жыйылмаса да, ахыратда шолар булан ёлугъар. Уллу сююнч. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, олар булан ёлукъмагъа. Бу гьадис дагъы да гючлю бу да. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар айтды дагъы да, саллаллагьу алайгьи ва саллам: الناس معادن كمعادن الذهب والفضة. Адамлар деп айта, адамлар, гьа? Бир источниклер йимик. Алтынны, гюмюшню чыгъагъан ери нечик бола? Алтын чыгъагъан ерден алтын чыгъар, гюмюш чыгъагъан ерден гюмюш чыгъар. Шулай адамлар бар бир. Оьзлер шулай алтын йимик бир-бир адамлар, бир-бир адамлар гюмюш йимик. خيارهم في الجاهلية, ислам дин гелгинче де яхшы тургъанлары, خيارهم في الإسلام, бусурман болгъанда да, исламгъа гиргенде де яхшылары бола деп айта адамланы. إذا فقهوا, къачан бола? Динден англавлу болса деп айта. إذا فقهوا, динден англавлу болса. Гёремисен? Адам бола чы бир къанында бир намусун адам бар бола, оьзлер гелген шолай тайпалардан. Бир-бир тайпалар бола, шу ялгъан булан гелген, урув булан гелген, англаймысан? Олар нече бусурман болса да, олар къыйын янгы асил хасият гирмеге олагъа. والأرواح جنود مجندة. Адамланы ругьлары деп айта. Ругьлары бар чы, сени ругьунг, сени жанынг, муну жаны. Олар да бир аскер деп айта. Жыйылгъан аскер, адамлар да шулай. Гьали биз солдатлар армияда болагъанда йимик, адамланы ругьлары да ёлугъа деп айта, бир-бири булан аскерлер шолар. Биз гёрмейбиз оланы. Сени ругьунг, мени ругьум. Гьали юхлагъан заманда сен Магьамматгъа барасан, Агьматгъа барасан, дюр чю. Бола чы шолай. Айлана. Олар да бир башгъача мир йимик зат. فما تعارف منها, шо ругьлар оьзлени дюньясында бир-бирин ёлугъуп, арив таныш болгъанлар, ائتلف дей. Чархлары ёлукъгъан заманда бир-бири булан къыйыша дей, общий язык таба. Англадынг? وما تناكر منها اختلف. Амма шо ругьлары бир-бирине ёлукъгъан заманда бир-бирин ошатмагъанлар, اختلف, ёлукъгъан заманда да юреги алмай. Бола чы, гертиден де бир-бир адам, сен гёргендокъ шону юрегинг алмай сени. А башгъа адам ону сююп оьле. Ай, англата сени ругьунг, шону булан къайда буса, нечик буса да бир ерде ёлукъгъан, гёрген шону. Биз бар зат эсибизде алмай чы, ругьларыбыз тюшюбюзде, жаныбыз къайда барды, не этди. Ону инкар этип болагъан зат тюгюл, токъташгъан гьадис. Адамланы ругьлары шолай айлана. Дюр, дюр, дюр. Гьали бу гьадис бизге англатды. Шу чымчыкълар оьзлеге къыйышагъан чымчыкълагъа барагъанда йимик, адамлар, яхшы адамлар яхшы адамлагъа барып тарта. Яман адамлар яман адамлагъа тарта. Сонг да, гьали жагьилият деп неге айта? Ислам дин гелгинче жагьиллер. Гьали жагьил десенг, жагьил яшгъа айтасан бизде, тюгюлмю? Жагьил. Ону маънасы, жагьил деген зат неграмотный деген зат, билимсиз деген зат. Бизде жагьил деп макътанады. Жагьил неграмотный адамгъа айта. А бизде бир жагьил яшгъа, молодойгъа жагьил деп къойгъан. Жагьилият вакътидегилер яхшылары, бусурман болгъанда яхшы деген заманда, жагьилия деп неге айтгъан? Ислам дин гелгинче динден англаву ёкъ саялы, о саялы олагъа жагьилият деп къойгъан. Жагьиллер. Гьадис англатды бизге. Алдынгъы абурлар деп айта. Абуру къалмай, бусурман гиргенде, бусурман динге гиргенде, бусурман хасиятланы алып, бусурман динни уьйренмесе. Англадынг? Динден англаву ёкъ адам, алим болмагъан адам, алдынгъы абур огъар болмай. Бусурман болмай туруп дей. Бусурман болмай туруп, нечакъы грамотный буса да, огъар бусурман адамгъа этилеген абур этилмей. Яхшы амаллар да этмей туруп, англадыгъызмы? Яни, булай дюнья намуслар этилсе де, Булай алим адамгъа этилеген абур этилмей. О саялы Ибну Жавзи айта, рагьимагьуллагь, бир адам оьзюню нафсында бир яхшы адамны сюймей. Гьар бир насигьат этеген алим адам динге чакъыра. Тек просто сюймейсен. Неге сюймейсен? Шону сагъа не этгени бар десенг, айтма заты ёкъ. Англаймысан? Тек, я, сюймеймен, ошатмайман шону. Шолай болса, дей, шо адам билсин, оьзюню нафсында бир яман хасият бар, яман бир аврув бар, грипп йимик бар чы, аврув бар. Бир грипп йимик. Шону лечить этсин, сав этсин, дей. Шо яман хасиятдан таймакъ учун. Неге Пайхаммар не деди? «Фама таарафа мингьа талаф», дей. Талаф. Яхшылар яхшылар булан ёлукъгъанда арив ювукъ бола, исина. Значит, о яхшы адам чы, а сеники къыйышмай буса, сен яман адамсан, бар бир затынг. Аллагьу Таала яхшы адамланы гёргенде сююп, яхшы адамлар булан жыйылып турмагъа Аллагь насип этсин, яманларындан арек этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагь, вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.